aviso de tronada severa para los municipios de Vega Baja, Barceloneta, centro de Vega Alta, noroeste de Arecibo y el municipio de Manatí hasta las 6:45. A las 5:42, una tronada fuerte fue localizada sobre Barceloneta, moviéndose al este a cerca de 20 millas por hora. El radar Doppler indicó señales de rotación. Por favor, esta precaución. Se pueden esperar vientos de hasta 60 millas por hora a través del área bajo aviso. Bulletin. The National Weather Service in San Juan has issued a severe thunderstorm warning for Vega Baja, Barceloneta, Vega Alta, Arecibo, and Manatí until 6:45 p.m. At 5:42 p.m., a severe thunderstorm was located over Barceloneta, moving east at 20 miles per hour. The radar indicated signs of rotation. Please exercise caution across the warm area. Winds up to 60 miles per hour. 60 mile per hour winds. Oh, damn.